Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm. Gelê temaşekerdoxê ma, şima xêr ûmê ser bername ma û Qala Reşt. Înşallah üç ino bername d ma misafirûn xwu ra, mêmanûn xwu rê ra yo mesela rind ser qal kên, qisê kên. In bername d ma înşallah Şehîd Şêx Seîd derheqê d qal kên, qisê kên. Şehîd Şêx Seîd Efendî kum, kunca amo dinya, dawayê çina, nîyetê çinê, se kesa nîye ke duşmenûn yê qay wi qetil ke, alkena, êdom ke. O êr zafî vûn ma ha raşt Şêx Seîd Efendî ra şûn. Raşt ra ayêka rarê ra şûn, ayê kum. Ayêk vûn ma raşt Şêx Seîd Efendî ra şûn, vûn se bikir, se mekir. O Şêx Seîd Efendî êr arê ma bibîn, gonî bibîn, ino zulimo ka dinya ser yon meydo, qarşî inî zulm se kerdin. Înşallah ma derheq inî meselûn d qal kên, qisey kên. Hem ma Şêx Seîd Efendî dûn şima şinasnayîş û dawayê ma înşallah pîya ûn fehmkerdiş. Yo mêmanê ma, misafir ma ino bernamê ma d, ma hemen yê bid şima şinasnayîş. Mêman ma, misafir ma, nuştox û siyasetmedar Birêz Hasan Şahin. Seyda, ti xeyr ûmê bernamê ma ser. Xeyr mîyon de, şewê şima xeyr, temaşekerdoxê ma pêrine silom ken. Aleyküm selam ve rahmetullah. Seyda, Şêx Seîd Efendî ino ra 100 ser verîye duşmenûn Îslamûn hedef giro, alkina, qetil ke. Pekî ma gun êr Şêx Seîd Efendî gun sinê bişinas, ma gun sinê fehm bikir, kerem kir. Vêcê manay gerek rind bizonî, yew millet, yew halqe eger tarîx xwu nîyezona se, tarîx îno şar xerîb nusen, yê zî aw tarîx şarî gore heyat xwu vernên. Roja xwu keyn tarî, keyn şew. Aye ra ma tarîx xwu gerek rind bizon. Ma tarîx xwu pey vatey duşmenon ra, ay duşmenî teberî zerrî ferq nêken, kum ben wa bibo. Îster wa Ewropa bi, îster mîyon Tirkîya de bi. Pê aynon ra ma nişin tarîx xwu bimus. Ma tarîx xwu ancax pîlon xwu ra ma musay. O semed Şêx Seîd a heya inkey arşîv pîr padayê bî. Nêakerdib heya inkey. Hema newe yew çend meseleyî ser arşîv bî a, îca yew çend tenê meseleyî ser yew çend yazî nusîyay. Ama mesela, esil mesela çina ya? A mesela Şêx Seîd û embaz xwu qey warişt pay, qey qiyom kerd, qey qarşî rejîm vîcîyay. Ew semed zaf çî çin, qeynax iz çin. Yanî ke vaj ke raşt yew qeynax bigêr tira bimusû, aw gore ena esil meselaye çina ya ke bönder, ona yew qeynax iz çin. Çunkî qeynax resmî îdeolojî xwu gore, xwu qafey xwu gore yew dewlet düzeni ard ware, ırkçı, milliyetçi, ulusçu yew dewlet 1923 de ard ware. Aye ser nuşîyey, aye ra qarşî no kum vîca, kum heq, yew qala heq vay se, kum va ini rar şima raşt nîyo, şima boyne qarşî milete xwu, qarşî xelq xwu, qarşî dînî no, şima ha muhalif î, şima yewaş yewaş qarşî dîn no vicîn, dîn no yewaş yewaş werte ra hawanon, herindeyê çêna onî, yewna düzen onî, pê bên xayîn. Türkiye Cumhuriyeti Devleti 1923 de helak newe ard warê, cara ver Osmanlı, yanî, yanî cawok, ciwarok ma hat de, bajarok ma hat de heyat vernenî. Îtya Osmanlı bi, yanî Osmanlı diz zaf milletî, değişik millet bî, değişik din mensubî bî, mezhep bî, değişik kavim bî. Pîr yo ca de bin şemsîye Îslamey de heyat pîya vernayn. Heta çi çax, heta ke îşte ino newe yo rejim ard warî, nomeyê laiklik, cumhuriyet napa. Tamamen değerî însono, o kulturî însono, dînî înanç no ra tamamen dûr yew düzen ard warê. Aw çaxo sey Şêx Seîd, alimî pîlî va ini heyat, heyat ma nîyo, ini sîstem, ini düzen, ini rejim, rejim ma nîyo. Eger şima yew qawim ser, yew ulus ser, yew düzen o ard warî se, bê Tirko Kird zî tîya est, Zazay zî est, Sunnî zî est, Elewî zî est, farklı din mensubî zî est. Aw çaxo şima ino sinî wa yew ca de edelnenî. Tabî xîlafet toy kêmî bî, yew bine nuqsanê çina bî se, inê înson ma pîr yew ca de, oncî bin xîlafet id elîyen, yanî xîlafetê çiqas kêm bena wa bibe. Tabî min pêser, yew bine îdare kerdin. Xîlafet sinêk hawanay. Şêx Seîd tabî kî fehm kerd gidişat sinî wa şûn, peynenî gurî xirab a. Ina mesela ma tîya bad ci oncî yew bine qisey kenî. Tabî ayik ma goşdarên seyr kenî, vun Şêx Seîd kum eceba? Şêx Seîd 1865 de bajarê Erzurum û qezayê Xinis yen dinya. Pîyê Mehmud Feyzî Efendî, pîrikê Şêx Elî Septî ya Pali do, qebrê ê za Pali da. Wext medreson de ders dayin, tedrîsat dayin. Pî Şêx Seîd, pîrik Şêx Seîdî ona yew çî no bi, gelenek no bi. Medreson zaf tedrîsat dayin, o tasawuf, tarîqat ehlî bî. Şêx Seîd zî ini aîle de yen dinya. O wez qijeya xwu de medreson de onan, ilim tahsil ken. Wext şarton xwu gore efêm zî yew ilim tedrîsatî gên. Tabî bajarê Erzurum Xinisî de pî xwu ya pîya ticaret de meşxul ben. Ticaret de meşxul beyîş ra pey, aynı zamanda aynı onun çî medresa de talebo yetiştirmiş ken. Cara tepa tabî, yanî normal heyat yê ona ki bigî şuyor se, zaf çî heq yê vacîn. Ama ma, esil ma ki çîyo ke alaqadar keno, mesela ke Şêx Seîd dawayê, o dawayê xwu ser sinê hereket kerd, qey qiyom kerd, qey qarşî rejîm o, ay rejîmî ke ay qanûn rukne, qey qarşî ayno îtiraz kerd. Ma gerek ina ser yew bine qisey bikî. Evet, belê. Ina mesela hol a, labelê min milet id zaf vacena. Yanî Şêx Seîd Efendî kunca ra. Tum ma vûn îşte bawiyê Şêx Elî Septî ha Pali do û wîz xwu ra kunyeyê diz vûn Şêx Seîd Palevî, tun tun vûn Erzurum ra, tun tun vûn Diyarbakır ra. Yanî zaf muhîm nîyo, lakin kunca ra. Esil no Bağdat ra mey. Bağdat ra mey Bismil. Bismil ra mey yo mudet bawkal no, heta Malatya de yo mudet mendî. Lakin esil cay no, cay medresa, cay tedrîsat, cay îlim Palo. Yanî inkê qebrê Elî Septî zî ha Pali da. Şêx Seîd xwu ra cayê mezelî belî nîyo. Zalimû heya inkê hêma cayê mezelî bile nê betuarê. Qijî, tabî ti qijî Şêx Selahaddîn Efendî wez yew alim pîlî bi. Raşta yew derdî bi, dawayê bi. Semendê inê xalq, semendê însanon xwu xelaskerdişi, hem kerd. Qebrê yê zî ha Pali da, qebrê yê zî ha Pali da. Aye ra Pali yanî Şêx Seîdî Palewî yew nomeyê zî ona o. Erzurum, pîyê Mehmud Feyzî Efendî şî uca. Yanî semên tîcaret dawarî kerdin, zaf dawar no bi. Aw tîcaret ser şi ca, hîn ca mend, aye ra yew qisim însanû zî vonî ke von ha Erzurum ra, Xinis ra. Ça ra ben, yanî menbe, qeynax çî, pîlon no, pîlikon no, Palo. Belê. Seyda, inke Şêx Seîd Efendî, gun ma êr onyay, îte ra ma onyay tira se, îte ra yew esir ver Şêx Seîd Efendî û umbazî qetil kerd. Û wera ver iz, tu bîne ra verê behs ke, Osmanlî ra pey xîlafet hawana, xîlafet ra pey iz hukum Homay pêr min heyat ra hawanay, vera yin iz çî, ehlaq, hukum kafirû, zalimû ard min mileta Îslum. Şêx Seîd Efendî îzzetî îmûnî nêwadara û wi qarşînê zulm ime. Pekî, hem ino qarşî elîyayîşê û wera pey inê meseleyêk yên sere, hem zaf merdimûn yê, zaf eskerûn yê dêr dubare ke û we dima tepişe û elqina îdom ke. Inê meselo ma sinê gun bûn, ma sinê gun fehm bikir, kerem kir. Mesela ma vernî ra bigişîr se, daha rehet ke fehm ken. Ayê ke ma temaşa kenî, ayê zî rehet fehm ken. Şêx Seîd 1925 serr id, Hezîran 29 yer îdom kerd. Tirkîye helak Osmanlî bi vila, herindeyê yenî yew duzen, yenî yew rejîm, bon 1923 de ard warê. Di serr tepa bon aw vê ayîk vonî ke Şêx Seîd xayîn o. Şêx Seîd qarşî çî vîcaw, rejîm, dewlet vîcaw, dewlet xayînî o, Îngilîzo xapênaw, Îngilîzo qişqirtmîş kerd, ard warê. Ayî wa ne rind bizon. Şêx Seîd bo di serr tepa, 25, 24, 25 yer. Onun gidişat. Onun vercî mesela medresey bî, cay îlimî bî. Yanî hîn medresey, hîn dînî hîn dinyewî îlim tedrîsat kerdên. Înî medrese paday. Tekke cao ki zikir kerdên, îbadet kerdên, ayîz paday. O xîlafet iz hawanay 24 id, 1924 id. Şêx Seîd ona enî peyder pey ha yona gayî ser hîzmet kên. Îşte alimî pîlî îtya vijên warê. Yo gidîşat esto, gidîşat xirabin o. Toplum ay gidîşat ser zaf yo zerar vêneno ve îstîqamet xwu ken vîn. Dîn xwu ra ben dûrî, dinya yê iz bena tarî, edalet werte ra varzên, vicêna, zulum beno. Alim eger înî vêr xwu nîdî se, xwu ra aw nîşin bib alim. Eger waris pêxember se, gerek vêr xwu bizon. Yanî yew mesela başle kerd se, newe meydon se, peyneye se bena. Ja gerek îlim xwu qalkerdiş do. Eger îlim xwu qalkerdiş nêda se, aw alim nişin millet ir rehberê bikir. Nişin millet ir qilawuzê bikir, alimê bikir. Aw nîşin bi waris pêxemberî. Şêx Seîd ina ferq kerd. Ha, ino çi çax, mesela, qiyam Şêx Seîd ra ver, yew ser ver, Ankara de inek inok newe, yew hukmat ard warê, yew yenî rejîm, düzen ard warê, xwu mund aslında hesab kerd. Qal kerd, ay merdimî teberî, inkey vûn la Şêx Seîd vûn İngiliz kışkırtması, İngilizo ajenê kerda, xapêna at warê. Ha, halbuki tam tersî yo. İngilizo ayê ki merdim Ankara yên yew ca vûn ma di çîyo ini memleketê sinîwa on meydo. Yewin laikliği, yanî dîn û dewlet wext Osmanlî tîra nizdî bi, tîmon de bi. Ma înî sinî wa tîra abirnên, ma dîn sinî ra heyat ra vecên, ma dîn sinî wa qanûnûn dewlet ra, düzen ra vecên. Yew inaya, diyînî zî, Osmanlî, min hela bînî zî va, zaf farqlî qewim û milleto ra mên warê, dîn û mezhebo ra mên warê. Va ma sinî wa yew tek millet bêr warê. Tek millet, tek ulus. Aya zî Türkçülüğü bî. Yanî Türkçülüğü û laiklik ser yew hesab viraşt, ayî ser qanûn û hesabê projeyî ard warê ve ina, inî Ankara'da ino hela qal kerdên, ino mîyon de zî İngiliz aqildarox bî. Aw çaxo siyasetçî bî mesela, ayno hîno pîya proje viraştên. Sinî wa yew qanûn viraz. Sinî wa ay qanûno ina halqi de, ina milleti de uygulamış diye ona yew proje, ona yew çalışmayno bi. Şêx Seîd ina ferq ke va, madem ki şima dîn mûn dewlet ra, mûn millet ra vecenî, aw çaxo her millet wazena mucadele qewmê xwu dona. Mucadele ulus xwu don. Inay ona mekir. Şima ona wa kerse ene memleket vila ben. Belê. Ama hesabê no inî vir diyon, in di çiyon ser bi di çî zî yewaş yewaş, evet, ard warê. Şêx Seîd zî qarşî nay vîca. Tabî we teyna nêvîca. Aw çaxo sadece yanî alim nîyê. Mesela ayîk inî bölge de, inî Kürdistan vatên inî bölge, inî coğrafî. Mesela mûn Osmanlî de ayîk eskerî, ayîk tedrîsat dî, dünya siyasetî ser tedrîsat dî, ayî zî bî. Şêx Seîd aynûna pîya qal kerdên, pîya ma se kir, yanî inî ona yew tehlîke est, inî tehlîke ma pêrên werte ra warzneno. Hinî dîn ma, hin dinyay ma, hin milletê ma, hin qewmê ma, heme çî, zon ma spa. Werte ra warznên înî. Ma sinî wa îno qarşî îno vijî, ma sinî wa îno peyser açarin. Ona yew îstîşare başle kerd, xwu min qal kerd. Aslında yanî ma belkî îcaz yin hema qiyom, qiyam, hela Şêx Seîd ma nêvalişin, ona yew ma yew warz qarşî dewlet düzeni de ona yew çî bikir, wa halq iz pa ayaklanmış bi. Ona yew hesab hema başle nêkerdibi. Sadece mûn xwu d, mabeyn xwu d qal kerdên, îstîşare kerdên. Evet. Inke ma oca qal kîm. Çünkü tun vûn Şêx Seîd Efendî dawayê kurdî, dawayê nesebî. Tun tun iz vûn, yanî Şêx Seîd Efendî dawayê sumib, neseb meseb xwu hîç nîyard warî. Ina çiqas heqî ya, çiqas nêheqî ya, ma ina qal kîm. Evet. Wera ver, inke kitabûn marîf ma d huma z ha vîyerûn, yanî Şêx Seîd Efendî ra sek behs kên, vûn hanî cahîl, çî nêzûn, yew şaxî, yew meczûb, o milet kewta pê, ona yew asayîş vica, ona yo mesela ameya meydun. Şêx Seîd Efendî îlim binena verê to behs ke, Seyda. Şêx Seîd Efendî îlimê sinyenî, o diyalogê ay hem cayê Kurdistan id hem o cayê bînun id îrtibatê sinyenî. Medrese îlim, medrese îlmo şima zonî, yanî ayêk miheq medresa de yo bine araştırma bikse zonî. Medresan gramer diyên mesela. Ama Şêx Seîd medresan siyaset, mantiq, aqlî, çîyon îlmo ser iz xebateyê bî. Aw çawo, mesela vistoreyê Cibranli Xalid Beg. Xalid Beg mûnê Osmanlî de eskerîya zaf muteber yew merdim. Zaf bilgilî, zaf cesur yew merdim ib. Tabî, mesela Hamidiye alayları komutan yani. Tabî, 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 tabî. Yanî ona yew merdim mesela Yusuf Ziya Beg, Bitlîs mebusî bi. Meclîs zaf qaley vêrtên. Mewkî meqamî zîyî bi. Aye ra înon pîya mesela, înon pîya qal kerdên Şêx Seîd, helak siyaset qal kerdên veya memleket zerrî tebelî çina meseleyê mey warê ay qarşî meselo ma sinoya yew tedbîr bigîr, ma sinoya yew gure bigîr. Înî pîr Şêx Seîd zonayn, yanî înke ma duşmeno herhalde nişîn vajî, Şêx Seîd zaf yew alim ib, zaf yew ileri görüşlü bi, zaf çî zonayne. Herhalde inay nê ma nêpawenê no ra. Inay sale Şêx Seîd nê tekir nêvon. Înke aw çawo qarşî rejîmî kum yew qal vata sa, qala heq vata. Qarşî yew herhangi eylem iz nêbî, çî nêbî se, awo bîn xayîn. Xora eger ini Kurdistan coğrafyası, eger heyat xwu vernen se, di ray ben xayîn. Yew qewmîyet ser bîn xayîn, yew dîn xwu ser bîn xayîn. Çunke mesela Şêx Seîdî qewmî ya, dînî ya. Inay ser zaf qal kên aslında. Her kes awk zon nêzon çî vûn. Şêx Seîd tirkî zonay. Bê tirkî şeş. Yanî zonayın xwu ri bönder bib. Yanî belkî dormaleyê eyalî, ewladî, qijonî, aqrebayî nimûn, aw çaw ço bî zon xwu ço nêzonayın. Yanî tirkî bi qal bikiro. Şêx Seîd iz ve ay bînî zî bo tirkî zorakî bönder bî. We bi xwu kird û zaza o. Zazakî qal kerdên. Kurmancî zonayn, fariskî zonayn, erebkî zonayn, tirkî Osmanlıca zonayn. Bor înî zonî pê musa bi. Pêrin zonayn. Ça bönder bên no? Medreson bönder bi. O ay alimî kî hîya pê hereket kerdên, hîno yewbînû ra îstîfade kerdên. Aye ra Şêx Seîd Kurdistan do. Yanî ina Kurdistan ma vûn ina coğrafya, ina coğrafya do. Şêx Seîd, evet, Kurdî, Kurdistanî do. Fakat dawayê eger tamam Tirkîya de yew xîlafet, yew dînî muessese, yew dînî sîstem ronen se, Şêx Seîd veng xwu nêkerdên. Ama Atatürk û merdimûn xwu teberîn zerrî pê hîle kerd, pê înî alimûna, pê înî mujtehîdûna duşmenî memleket ra day teber, sinê ke gureyê no qedîya, çiqas alim û şêx bî pê derdest kerd, teqepîyen. Bo birincî meclîs 1921 di boyn, îja her bölge ra, her coğrafya ra, her çî ra alim est. Lakin sinê ke 23, yanî 1923 sinê ke devlet rejimi ene ulusçu, laik, Türkçülük üzerine inşa kerd, ha, va Gurey şima yê musulmano û alimo qedya. Şima heya inke duşmên teberî, Îngilîz, Fransiz, ay bînî, şima hela ki te îşxal kerd, şima alimî, milete xo mund îtibar şima bi, şima milete xo herekete ki ard hereket, o savaş id enî duşmên teberî ma pêr eşt, rid şima ra. Sok alimo bi alim vernî nîşîn, alim ay xalq xo hîşar nîkerdîn, înson zafî yo nîşîn. Îtya siyaset, yanî siyaset gegez, hanî, tabîrî caîzse her kes semên menfaet xo, çixar xo, yo bine siyaset ken, sinê gurê xo qedêna, me maqamo çi ken, hedef kerd, yê me aw maqam se, sek ay bîn pêr, heta inke vat ayno pêron ser, ona yo qelem kaş ken, yên vir kên. Îno awa kerd. Îno, ayno ke newe cumhuriyet qurmiş kerd, vercî alimu ra îstîfade kerd. O qenaat önderi, aşîret, reîs aşîreto, pîlon aşîreto, înî pêrê girot xo het çi kerd, va ma newe yo düzen qurmiş kerd, în düzen mi şima pêrê est. Dîn iz mesela. Xutbey bile o, Kurtuluş Savaşı vonî. Aw savaş id dîqat bikir. Xutbey comîyon vendên. Yanî alim teşwîq kerdên, halk, millet teşwîq kerdên. Ama sinê ke mey peyney gurî, peyney gurî mêriko Ankara o, Londra o, Paris roniştî, gurê xo hal kerd. Sinê ke ene tehlike dî Şêx Seîd, dormalê xo başle kerd, alimon îstîşare kerd. Erzurum ra, Erzurum id boyn Cibranlî Xalid Bego, Yusuf Ziya Beg, bira Yusuf Ziya Beg, heta yo ara Bediüzzaman Seîd Nursî yên yew ca qal kên, îstîşare kên, enî tehlike ma eger ê qarşî nêvîc, ma enî nêedelî se, enî ne dîn ma ra çî verdon, ne milete ma ra çî me verdon, ne qewme ma ra çî verdon. Aw semede ma ca yew gure bikir, îstîşare kerd. Warişt me çî pîro. Pîron hima do alimon do ay aşîreton, pîlon aşîreton. Tabî, tabî. Ayno yew bine îstîşare ken. Yanî hima newe newe başlê îstîşare ken. Fakat her asir, her dönemi de xaîn mumkî ra vicîn, teberrenîn. Yo hereketêk eger dawa ke mûnîye ra xaîn vicîya se, duşmen hîn îhtîyacê çin a, hîn duşmen gerek çin. Duşmen ti nişîn hîn ti de herb bikir veya mucadele bikir. Hîç gerek nêken. Çunke mêrik duşmen, merdim tu ha tu heto. Şêx Seîdî zî, Şêx Seîdî zî pîron de merdimon xo, ay şêxon û ay alimon de helak îstîşare ken. Eca yo eskerîye, yo eskerîye yena mudahaley a toplantî kena, eca ra çî kên mane, mane kerdiş ra pey, eca yo qerqaşa vijêna kûn têmyo, heta yo di tenê eskerî vun kîşey ona bîyo, maqsed eca hîno mesela eşnawita. Ankara xeberê bîya. Yî zî mi ke mesela vun la Îngiliz, Fransız vun, Şêx Seîd destek da. Tom tersî yo. Mesela Şêx Seîd hela ke verneyê girewt, eskerî Ankara, Îzmîr, aw batı ra Tirkîye meyîş aw çawo rar tirîno bi, başka rar çinî. Esker pey bîn dest mahiyet Fransızo, Fransızo Suriye, sêr Suriye ra girot ard Diyarbakır, ard Xarpêt. Şêx Seîd tabî îca durum onên wahîm o, o peyser agêren yen Dareyênî genc, hima Varto nêresayîş Abdurrahman Köprüsü von tira. Ay purt ser vernê birîn, meğer ki telu pîs mûn nod vicaw, baconaxî. Bînbaşî Qasim, sey yê çiqa yo çend tenê daha ajan, ino ça kum id qal kerd, kum şêx id pîya ronişt, ra reşeyîş key kum id misafir bî, kum het çi qal kerd, Erzurum id, Varto di, cayon bînon di, ayî pêrî xeber anında daya çî? Ankara. Xeber erşawit Ankara. O Ankara, tabî îca tepşên Şêx Seîd o merdim, yê ya pîya erşawên Diyarbakır. Diyarbakır, 29 Hezîran id, 46 embazon xo ya pîya îdom kerd. Belê. Yanî a mesela ma qaynî zaf derg kir, lakin yew het iz, yanî ayek vernî ra heta peyrî îxanet kerd, dubare kerd, hem merdimon xo hem Muslumo alimo peynê yînî zaf weş nêbîya. O Onbaşı Qasim, Bînbaşî Qasim, heta vonê bacanaxê Bînbaşî Qasim, yanî, von belcê eyn mukafat don bide Ankara. Von vên don, Atatürk vên de eno don, merdim Atatürk ve bi xo. Eyn mukafat don bide, pêrin fetelen, heta yo çend tenoz von kişen. Wez von yen Varto di, heya peynê emir xo di von merdê xo, mûn millet pêrişonê pê rezaletê ya sere ronan şu. Xura, yanî aw çîyêd wexta ardiş dun Ankara vun, Mustafa Kemal îtira vun, vun tu sey Şêx Seîd yo bacanax tu, tu ez, tu yê dubare ke, tu pêra îxanet ke, ez tu pê sekir vun, sitir ken. Ya, ino het yez hol. Pekî Seyda, enke, yanî ma Şêx Seîd Efendî zaf qal kên, zaf het ra war Şêx Seîd Efendî vecên. Pekî ra Şêx Seîd Efendî çina? O ayek inke vun ma ra Şêx Seîd Efendî ra, rarî ra şun. Hem, yanî înê PKK û înê bîn. Yanî heta êr zaf zaf Şêx Seîd Efendî ser ra zaf zaf gurê vîyarne. Yanî hem botu ke bide, hem zaf îftira ke bide û hem îz numeyê ser ra zaf zaf siyaset on meydo. Ma, yanî ina dawa sinî fehm bikir. Yanî kum heqîqî raşt ra, ra Şêx Seîd Efendî ra şon. Înke her kes zon ke ayê kî Müslüman veya yew daway dînî dawayno esta, ayno ki zî yew dunyewî dawayno esta. Her kes zon ki bu şêx nomê ya ser o xwu ra. Şêx Seîd, ew ay şêx bînî ki in bölge de heyat verna pêrin bê dînî Îslamê çîna nêduşmîşe. Dawayno tek bîya, heta mesela inê kirdî ma, alim ma, qeyme tirkon pê yew ca heyat vernaw. Wext Selçuklu, wext Osmanlı, heta ki Cumhuriyet ard meydo, heta çawo, ina millet pê çina yew ca helîyay? Pê Îslam ya. Şêx Seîdî yew tek dawayê bî. Ça na dawa ard warê? Kurdistan de ard warê. Batı ra yew destek dî. Alim Batı, yanî Tirko va aya qewmo bîno, ço yo destek da bide. Nêda bide, destek nêdîya. Îtya ra veng nêverda wa veng şoyr Batı. Heta ca ca göre îftira kerdin bide. Mesela ayik Batı de ayno ra vatîn inî ırkçı, ırkçıyê kên. Yê ırkçılığı ser yo düzen on warê. Nomê yê Türkçülük nunu pa. Înor ben meşru. Nara inê ki doğu de ayno ki vato ma xwu ra Kirdî, ma Zazayî, inî bên ırkçı. Millet aw semed ra nefret kerdiş dayin. Nara Ewropa de zî vatên inî, ma yew cumhuriyet newe roneyn, yew yenî dewlet düzeni ard warê, ma sey şima yew düzen on meydo, Batı şima sinê wa millet îdare kên pê çi qanununa, dîn dışı qanunî est la, Şima çi pey qanûna milete xwu îdare keyn se, ma zî memleket xwu, yanî Tirkîya, ma ona yew duzen on, milete xwu ay duzên ser îdare keyn, milet dîn ra keyn dûr. Nêverdon. Nêverdon. Keyn dûr. Milet wa dîn ra çura dûr. Dînî yo heyat no wa çinê. Ayno ra zî va enê îltîcacî, gêrîcî, yobazî. Enê meyşe şima ser peyser bên. Ayno ra zî aw semend vatîn. Yanî yew kişta dînî, yew kişta kurdî. Yanî ça hînor yaramiş bîn se, aw duzê no sino a pay ra erdinê se, ay qalo min milet vatên, propagandayê xwu zî awa kerdên, milet zî aye ra batil qey çemend Şêx Seîd a, ay alim batî zafî yo zî înanmiş bî. Ayê ki zî înanmiş nêbî, ayê zî vatên ya de ma seke de dewlet a, yanî dewlet bila güc yezîr, quwet yezîr, ma enke vaj şey İskilipli Atif Xocay. Yew çend tenê warişt, yew çend qal vay, pê ay qalon bedên xwu ya cezalandırmış bî. Aye ra Şêx Seîd boyun ina net ma bizon. Daway Şêx Seîd, daway Îslamê ya, dînî yew duzen, dînî yew dewlet anlayışî yo. Ama Şêx Seîd Kird o, Kürdistanî do. Yanî Kürdistan bölgesi do. Ayêk pîya qal kenî, pîya warzên îstîşare kenî, enî bölgede. Herhalde batıl mesela ay alimî Tirko, ayno sey Şêx Seîd biduşmîşen. Bo ona yew tehlîke û pîl esto, enî tehlîke û pîli ey siba ma hin dîn ra ken, hin dinya ra ken. Ma bîrî yew ca. Ma tabî aw çawo şert aw çawo no inkey sey cînî. Aw çawo telefon çin o, iletişim çin o, tira xeber iz nişin rehet rehet bigîrî. Yew xeber yew ca ra şeyiş meyiş, yew aşm, di aşm, hîrê aşm vêrtên. Aw semen de inkey ayê ki mesela pê nomê Şêx Seîd a çi keyn? Qewmîyetçilîyê keyn, irqçilîyê keyn. Îtya ez, Seyda. Înke tun tun sinek to va, yanî bu Şêx Seîd dîndar, şêx, şêxeyê înkar ken, yanî bu Şêx Seîd Kurd. Kurd aye ra qarşî ina rejîm vica. Ay bîn iz vun, yanî ay aslında ha Tirkîye batî de vun Şêx Seîd xwu ra mehkema de her ca de vat, yanî areyê Kurdûn çî çin. Meseleyê sadece meseleyê Îslam a, lakin neseb xwu înkar ken. Aye ra, yanî Şêx Seîd Efendî Ona yo çî çin, ona yo çî çin. Şêx Seîd Efendî neseb xwu înkar nêke. Belê. Neseb xwu înkar nêke. Mesela, aynuk tide qal kerd, îstîşare ken, ayno ma zonî kumî. Mesela, Cibranli Xalid. Xalid Beg. Mesela, Seyîd Abdulkadir. Kürt Tealî Cemîyetî sereyê do. Pîl no. Şêx Seîdî kirdeyê xwu, Zazakîyê, yanî milletê xwu, qewmê xwu, xwu ra dînen ti nişî înkar bik. Allahu Teala eger ti kird xelq kerd se, zon tu kurmunc se, zon tu zazakî se, ti şîn na înkar bikî. Inkey Şêx Seîd nesebê xwu zî înkar nêken, ama bo ana rind, ma gerek rind bimis. Şêx Seîd vonî ki eger Tirkîye temom yed xîlafetê ronîna se, bo qisa, qisa hêç dûr şey hêç lüzum nêken. Xîlafet aynen şima dewam keyn se sıkıntı çin. Ama şima xîlafet hawanon se, aw çawo bölgeyê ma, ma xwu gure yew düzen on warê. Ma hal xwu pê Îslamê ser. Şima xîlafete qebul nêkeyn, ma xwu qebul keyn. Ha, ay bînî ki vûnî sadece qewmîyeti, tarî devamlı ona wa. Yew alim, yew mujtehîd, yew lîder, yew rehber helak warişt, ca yew mesela ser, yew dawa ser, cay çî kerd se, her kes yew kinarî ra gîyen. Kinarî çay dê çar lazim se, ayî sinê tira îstîfade ken se, a kinar gêno. Mesela mêrêk dîn dawası çin a, tamamen eger yo qewmîyet a se, von Şêx Seîd xwu ra kirdib. Ti raşt az kirdib. Aye gên ser. Ama tamam mesela ki fehm bik se, tamam mesela ki fehm bik se, Şêx Seîd ini bölge de, ini bölge de vercî îtya îstîşareyî bo dîqat bik, Diyarbakır, Malatya, Pali, heta Erzurum, Muş, Bitlis, bon îtya ra ini xelq qal ken. Herhalde nişin Samsun lazim qal nêken. Nişin şu ca çünkü. Şert, îmkun çin ra şeyiş. Şêx Seîd ha ini bölge de, ini bölge de ma sinî wa keyn, çe keyn, çi keyn, ma ini tehlike pêr pîya berteraf bikirî ve eger ona yew çî şima dîn ra teber yew düzen ard warî se, ma zî ini bölgeyê xwu de dînî yew düzen, yew sîstem von. Ma zî qurî ona yew sîstem, pê sey xelîfeyî yew sîstem on warê. Ha, Şêx Seîd kird. Zazaw. Yanî kird ora Zazaw. Ayik dormalê iz pêr iz kird û Zazay. Ti şîn vac inî kird nî. Heta mehkema îfade dayîş zafîyo nişîn derd xwu vac. Şîn çi ardên? Tercuman ardên. Nişîn vîrî tirkî nişîn qal bikir. Nêzon. Ena kî şin înkar bikirin ke. Aye ra bo Şêx Seîd hedef yê Îslamî yo düzen. Ama Kurd o in bölge de ayê kî heyat vernênê xalq yê zî Kurd. Onun için Kirdê zî ya, Îslamî û şerîet û dînî ye zî ya. Şima Şêx Seîd gîn se her çî bigîr. Mesela ma dî, ma dî, lajê Şêx Selahaddîn. Ez aw çawo, wextê ke wefat ke 79, 80, ez şîn mektew wertên. Bizzat mi dî. Yew tek hedefî bi. Ma sinê yew Îslamî düzen on warê. Yanî enî xalq xwu, ina milete xwu ma sinî pey dîn ser heyat no vernên û meselen no, meselonun no, û sorun no, çinay no ey se pey Îslamîye ma sinî hal kên, sîyasî, îqtîsadî, talîm, terbîye çina beno wa bi. Şêx Selahaddîn eyn ona çî. Çünkü pîyê we yetiştirmiş kerdi. Yê zaf sürgün dî. Pî xwu ra tepa şî, sürgün kerd, şî Îran, Îran ra Bağdat, Bağdat ra mê Türkiye, Türkiye de yew qanun vet, tehcîr qanunî von, çina von. Giro pêr erşawit çî Trakya. Belê. Min millet ra pêr, evet, fetelna. Aye ra ço wa qal ina kis, a kiser meber. Şêx Seîd dawayê, dawayê heq a, dawayê edaletê ya, dawayê Îslamê ya, ama Şêx Seîd iz qewmî olarak da Kird o, Zazaw, yanî aw dönemî de Zazayon iz vatên Kirdî. Belê. Cawok mucadele daw, nomey aw cay mucadeleyê iz Kurdistan. Belê, yew çend sual ma est, ma yin pers kên. Seyda, yanî inik ina rejîm ûn Müslüman, en halk, yanî areyîn ken warê, yanî vun ma ina sinê bikir, êr ma ûn yenik, yanî tarîf xwu ra, yanî onca verê, yanî duşmen ma pêra kun. Tun îşte duşmentîyê dîn ser, tun îz de duşmentîyê Kurdû ser, kon felxe, pêra abirnin. Ge tun ma vun Şêx Seîd Efendî Müslüman, tun îz ma vun, tun îz vun Şêx Seîd Efendî Müslümanû rê ra zîyed dawayê Kurdî. Û inke ma Şêx Seîd xwu het kerd parçe. Aye ra yanî se serr o ina mesela za bena derg û ina mesela, ina zulm za dewam ben. Ma gun yanî gore ê tera ma bon tira. Şêx Seîd Efendî dawayê çinay, çi ke, çi nêke. Ina mesela Kurdu ma êr vaj ma çözmüş kir, ma gun kunca ra başte kir, ma se bikir, se mekir. Kerem Hüseyin. Ya mesele Kirdo, mesele Tirkun aynı. Yanî Tirkî sinêk vice warê Atatürk, dîqat bik. Verî ci Türk Dil Tarih Kurumu yew zon û yew tarîh ard warê. Evet. Osmanlî de ço ona yew zon qal nêkerdên. Ona yew tarîh hîç çinî. Nuştî, xwu mîyon de roniştî, yew tarîh ard warê. Înke ma xwu mîyon sekî. Duşmen, înke mesela ina coğrafya ma tamam, çiqaso ke xelqêk musluman ha inî memleketon, in bajaron de, di tenê musluman bîr yew ca se, vêcî eger xwu yew hedef nêronaw se, ca de hima ayî kî guc ha hîno dest o, arê inî wirdî muslumano sinî wa yew fitne on warê. Sinî wa mabeyno no fînen pê, ha? Duşmentî on warê arêno. Inkey zî, mesela, boyn se serrak vêrta, hîç dînî ya. Dîn se serrek inê memleketî de mecrayê xwu ra vicya. Ona nîya? Evet. Yanî a qanûnêk inkê ha ma pey îdare keyn, qanûnî pey Îslamê ya nî. Batı ra, Ewropa ra qanûn girot ard, pêriz Homay Teala çina serbest kerd, hîno yasax kerd, Allahu Teala çina yasax kerd, hîno serbest kerd. Inkey ona yew ca de kirdî. Mesela nişîn zon xwu bile qal bik bo. Zazakî ma, ez û tu ma ha qal kên, ma nişîn Zazakî meram xwu vaj. Zon ma nêtadîn. Nêtadîn tabî ma qal nêkerd. Yon Şêx Seîd, Şêx Seîd îz helak vica İstiklal Mahkemesi yew Seîd mîyon de yew mahkema ronay. Ma werte de yew mahkema çina, mahkema ronay. Vêrcî iz kum îdom ken, kum veradon, kum xaîn û ay pêriz tespît kerd. Heme çî bellî yo. Tira vûn derd xwu vac. Inkê mêrik pey zon xwu ya qal bikse, wila ay hakim, başqon çinay se, mahkeme reîsî qarşî Şêx Seîd û merdimon nod nişê qal bik. Belê. Mêrik vûn, yew zon newe vica warê. Di serrik vica, di serrik. Yanî 23, 25. Di serrik vica yew zon, hadi qal bik. Sino qal bik. Bu ma enke inî kirdî ke ina çi de, enke hukmat newe yew çi terörsüz Türkiye de yew çi başlamış kerd. Von ma işte Kird û Tirk ma birajî ma pêya yew ca de emir vernaw 100 ser, 200 ser, 300 ser, ma onci pey biratîya şûr de, ma hima nişîn pey zon xwu ya derd xwu vaj. Evet. Ha, ma eger xwu mîyon de dînî, dinyewî, qewmî veya dînî çina ben wa bib. Ma xwu arê xwu mabeyn xwu de, ma ona eger tê de uğraşmış bise, wele ma nişîn warê çikî, ne ma şîn warê dîn xwu bikir, ne şîn warê zon xwu, ne şîn warê qewmê xwu, milletê xwu. Ma nişîn warê pê bikir. Aye ra mesela ke çiqaso ke kirdî vase, hema ca çonên tarîx şî, no ayik musluman, ayik kên xaîn, kên ajan, ay bino kên murted, ay bino nus kên çinayek. Ondan sonra ayno ver pê don, yê tebera vindên, seyr kên. Ma ana mesele zaf dîqat bik. Ma gerek zaf dîqat bik. Heyat ma, se serrek pîlon ma, pîlikon ma îtya çi kaş kerd. Meseley Şêx Seîd ra, ez Pali ra w. Meseley Şêx Seîd ra eceba Pali de pîlikon no zarar nîdî cay çew est? Pêrin yew mutlaqa yew ca ra yew zarar dîyo, yew darbe dîyo. No îdam bî pilîkno, no kişyaw, no eşt hepis, no sirgûn kerd, no mağdur bîyo, cay çî bîyo. Aye ra qarşî edaletsizî, zulmê, heqsizî eger ma nêt kerd, ma mucadele don se, o nawa meselo ma gerek yew kişt ser bir. Ma halq xwu, însonê xwu bisinas. Ma pey dînsizêya, pey batîya, pey înîya, inî halq nişin îdare bikir. Ma nişin inî halq rê edalet bîyer, inî halq rê heq bîyer. Şêx Seîd va 100 serr têra ver fehm kerd, va ona yew afat esto, ona yew adir a yeno, in adir şima pêrin veşneno. Boyun xwu rê eyn sey mesela Şêx Seîd hela ku ez oneno, mesela Kerbela Hezret Huseyîn yen bîr. Eyn Hezret Huseyîn a roj sine vay se, vizîrîz Şêx Seîd eyn çî vay. Eyrîz Gazze, inî coğrafya Müslüman vun. Yew tehlike pîl est. Emperyalîst kafirî bo her ca ra ma îşxal kenî, ha her ca ra ma kişenî, ma bê keyo verdonî, ma memleketon xwu ra vejênî. Bîrî aya meseleyê arê şima de, ona meseleyê qewmî, meseleyê mezhebî, meseleyê farqlî dînî, îno yo kinar ca verd. Inî adir pîl eger mese ma def nêkerse, wulay ma pêrin veşnen, ma pêrin helak ken. Belê. Aye ra ma gerek hîşarî, ma gerek aqil xwu bigîr xwu sere. Daîmî ma ponc tene însono, xelq xwu ra, însonon xwu ra, ma sîne wa şîn bîyer yew ca qarşî zalimo. Qarşî ayîk heqsizê zulm kên, qarşî ayînon ma sîne wa şîn bîyer yew ca, ma enî ser, inay ser yew gayret, yew çaba bikir, eger nêkerse, wulay ma pêriz zarar vênên, ma pêriz helak bên. Ma hêdî hêdî qefinên sêda. La belê ma vûn, Şêx Seîd Efendî, a esra ke me dinya, yanî yew esr verî, 100 serr vêrt şehadetî yey ra pey. Înke ma ûnên çer teref dinya d Şêx Seîd Efendî rehbertî qal bena. Lakin yanî Şêx Seîd Efendî hem rehber hem alim. Nizdî ma d, nizdî o Gazze d, nizdîyê di serrî yo tertelo, yo wehşet, yo zulm pîl hayin meydo. Şêx Seîd Efendî êr arê ma bibîn, acaba ino zulm ona dewam bikerdîn? Şêx Seîd Efendî se kerdîn? Û in alim inkey ha dinya de, in alim gun bisekir? Kerem Husên. Aslında ma yo binez vay ca hela ke inî mesela ser ma qal kerd. Şêx Seîd êrîz bibînî, onca alimon wariştên, roniştên, alimon îstîşare kerdên, ona yo tehlîke est. Bo Gazze înson ha qetil bên. Qij, cinî, extîyarî, kalî ha qetil bên. Memleket talon bîyo. Bê ey alim, ey şêx, ey reîsî, begon, axay çinay şima se? Ayik dormaleyê de înson est. Inkey bibîn nare şert enî zamon gore iletişim mesela, heme çî zaf. Aw gore teçhîzat viraştên, hazirê aw gore viraştên. Ez înon keno, ayik ma tira von, inkey von, aydin von la, ileri görüşlü aydin. Çina bên wa bibî, Şêx Seîd pey înona roniştên, înona pey îstîşare kerdên, vatên ma êr sekên. Êr eger aw Misliman ja qetil bîyo, memleketî îşxal bîyo se, siba mi bîyo. Aw çawon van Şêx Seîd va boyn memleket şun. Nîşi. Lozan ra tapa memleket se bi? Bu kot bin dest no. Ma nişin bir ra vîc. Cumhur Reis Türkiye ma vun, ma newe newe bağımsızê xu gîn sanki. Ma ama newe newe zaf çiyo newe virazên. Sanayi, silah, teknoloji newe. Ma ama zaf çiyo Mesela eğitim ma hema teqlîd kên von. Cumhur Reîsî ke xo bivon. Bo teqlîd kên, nîşa birevîş. Êriz bibîn Şêx Seîd, oncî derd Müslümanor dertlenmiş bînî. Oncî ay Müslümanê aw ke zulüm dînî, heqsizê dî, qarşî zalimo, ay mazlumo het vindertên, êr ma cesaret nêkên. Ma vac ma ha ay mazlumo hetê. Ma nîşîn ma vac ayêk ha ja gon xu ronaw, ha mucadele kên, merên şehîd bîn, ma ha îno hetê, ma pê fek xu ra nîşîn vac. Şêx Seîd a roc Ankara ra va, Ankara ra. Va şima şuîr batı de, Îngilîzun ay bînon ruş pe ruşên warzên, inê halk xu ma sinê wa değiş kên, sinê wa înor qanun vecên, sinê wa heqsizê kên, ino qal kên, ama ez qarşî vîjên von. A roc Şêx Seîd qarşî vîja, êriz bibîn Şêx Seîd, onc qarşî vîjên. Alim başka se ken, yanî Hezret Hüseyin se kerse, wez awa ken. Ya siba bir yewna tene waris peyxamber vîca, alim aw. Alim onun normalê xu, şartun xu, boyun çina est, çina çinu, heqsizê, zulmî, edaletsizê ça esta, qarşî yê vîcên ve halk xu muhafaza ken. Hem ina dinya edaletê, min edaletê ve heyat rind vêrn, hem iz axiret id adir cehennem ra wa dûr bî. Mucadele aya dayn. Aya ra alim çi çax ben wa bib. Eger raşta alim se, raşta zaman xu göre, ay şarton xu göre. Tabi, tabi, tabi. Yanî aya ra Şêx Seîd êriz bibîn, vizî çi gure kerse, êr aynen aya kerdî. Seyda, ma en xefinên, la en vernî to va, ma yê înşallah tamam kir. Êr hema Şêx Seîd Efendî, yanî 100 serr o şehîd bîyo, ca yew mezel dahî dê zaf vênê. Tirba ya çaya ma nêzon. Ma înon kên Şêx Seîd Efendî şehîd o, înşallah cennet do. La, yanî kê wazenê ki yew tirbayê, yew mezelê bib. Heyne Mearîf Tirkîye de hema Şêx Seîd Efendî her ca xayin vun. O ini xayintî ayik Müslüman ma zon samîmîz, ini talim terbiye ra girotiş ser ra, yanî raşta zî nêzon Şêx Seîd Efendî dawayê çina bi, çi ke, çi nêke. Ya ay ser ra ma zaf wezîfe koy ma ser. Yanî ma gun Şêx Seîd Efendî rind bi şinasnayîş. Ma inî ser gun sinî xebat bikir, kerem kir. Sual berîn mi tom fehm nêkerde. Sual berîn. Mezel Şêx Seîd Efendî. Ha, mezel. Ma Müslüman Türkiye. Tirk, Kird, pêr, ayik von ma Müslüman. Eyb ma nîyo. Ma ene bölge, ene Kürdistanî de ay, ma etya de eyb ma. O hin ma ra, Şêx Seîd, hiniz rehber ma, himiz ma ra. Ma hima 100 serrek nîşey yew cay şehîdon xo, cay şehîdon, Seîd Nursî, Şêx Seîd, ay alim bînî. Ma nîşey hima mezelî vîn. Ina hela vînî tu va qewmî, dînî. Lera qewmî bî se beno, dînî bî se beno. Yanî ma ha nişên yew warê yew pîl xu bikirî. Cayê ma nêzon a çaw ke ma şû dija ma vac wula etya yew alim ona zulm kerd pê, mazlum bi, warişt heq vay, girot zalim îdam kerd, bo cayê çaw. Ma nişên vac. Ha, qey ma nişên vac? Ma tersnay, tersnay. Êr ayî Gazze de ha mucadele don, ayî eyn sey Hezretî Hüseyin şehadet, saadet son. Eger von ma saadet wazên ina dinya de verse, şehadet mar bena qilawuz. Şêx Seîd iz mar qilawuz o, ama ma hema do, ma tom Şêx Seîd nêsinasnenî. Ma notun va Şêx Seîd Kird o. Zaza o. Ha, belê. Nêben. Çina o? Alim. Alim tamam da. Ya ne, qewmê çina nî. Zonê çin o. Qey ma notun vaj, yanî yew alim Kirdon. Şêx, şêx ummet o, ama çîyê Kird. Bo ma ina nota qey resmî düzen, rejîm ma heni terznayê ke ma ne şey dînî ne dinyewî di teref ra ma nîçe meram xwu, derd xwu vaj û qal iz bikî, ma qal kerd se hema ca de pey zîndonona, pey kiştişa, pey xeliqnayîşa ma tehdît kerd. Aye ra bo suc ma pîl, eni bölgî ma Kirdo, ayêk Müslüman, ayêk von ma Müslüman nî, îdeolojîk olarak. Ma şêx xwu, merdim xwu, sadece yew şêx nê. Kum ben wa bi, ma çiqasok inî pîl xwu nêsinasnay. Ma nêsinasnay. Ma nêşin bisinasnayîs. Verî ku ma bisinas. Ma hema Şêx Seîd behs kerd, ya roj ew ca şu semîner, sinik ti behsê Şêx Seîdî kerd, mesela tadun yona mesela ser. Ca dima tadun. Dewlet, düzen, sîstem, ki rejîm, nêz çinayek, nêz çinayek, ya ona yew çî çin o. Ona yew heqsizî esta, Şêx Seîd vûnî ki qisa öz. Ma heya inkey, ma tiya sinî û heyat pê vernawsa, 200 serra, 300 serra, ma yew cad edelnayîşî dîn edelnay, xîlafet edelnaya, ma ina xîlafet, evet, eger cayê nuqsoneyê kêmeyê esta, ma tamam kî. Ama dîn ra vazgeçmiş mebî. Şêx Seîd inay va, ma inay nişîn mün millet vat ki vatiş gibi tarîh ders kitabın tedrisatı de, hen yew kitab nuştu ki, kum nuştu? Vonu tarîh kum nusen ayik güçlü. Aynin quweta desto. Ay nusên, kum onen zayıf onen. Aye ma verê, qala peyen, ma verê pîlon xwu Şêx Seîd têna nê. Kum ben wa biw. Ma verê pîlon xwu ina, îtya ina memleket xwu, bajar xwu de, ina coğrafya xwu de, verê cê ma pîlon xwu bisinas, dima ay bîno bisinas. Ma çiqaso ki xwu nêsinasnaw, ma nîçîn çewna bisinas. Humay razî bi Seyda. Allah razî bi. Humay tu ra razî bi. Ene firsat şima da ma. Humay Teala şima ra razî bi. Temaşekerdoxê ma zî pêrin silom ken. Şeweno war xeyr bi. Ma zaf çî bonder bî to ra Seyda. Humay razî bi. Înşallah temaşekerdoxê ma zî zaf çî bonder bî. Şewa şima xeyr ba. Berxudar bi, Humay razî bi. Allah razî bi. Oxir bi. Gelê temaşekerdoxê ma, ma êr qala reştit Pirês Hasan Şahin ra ma derheq Şêx Seîd Efendî qal kerd, qisey kerd. Şêx Seîd Efendî se ser, yew esir verî zalmû dest ra kişya, îdom ke, alkina. Ma binê hem behs Şêx Seîd Efendî ke, hem zî ma behs dawayî ke, dawayî çina ser ra vica war. Malum, a şima ra zayim Şêx Seîd Efendî hem wi hem keyê hem eşîreyê a bajar mat, cay mat zaf zaf zonayî. Awk vûn, wextak îdam ke, yanî wextak qarşî na zulm vice, Şêx Seîd Efendî metbû nîye, ay kitabê ke pê dest tenisîyay, nizdîyê 10000 vûn kitabê bî. Û wedima Şêx Seîd Efendî eswate kerdin, ticaret ra, ticaret kerdin û hewûnîn zaf bî. Sadece Türkiye nîye, Türkiye ra tepa Iraq, Suriye, heta Hindistan ra ticaret kerdin, eswate kerdin. Û ina mesela ser ra şeş zon zonay. Ton ton inke marif kitabûn id Şêx Seîd Efendî ser vûn cahil vûn, eşqîya, tun tun heqaret kên, botu ken, îftira ken, Şêx Seîd Efendî hem wext xud hem gorê xud zaf pîl yew alim û alim ra tepa wedima zaf zaf hereket Îslom vun ma îlham xu Şêx Seîd Efendî ra girot. Hem Îhvan-ı Muslimîn, Şehîd Hesen el-Benna vun, in derheqine qisey kerd, vat ma îlham xu. Çunkî ina esra 21in id zulum batî ra ame min Muslimon ser, yönetimo ser û Muslimon zaf darbe giro. Ina darberon ra pey se alimu her cad vêrt vernîyê helqun xu Muslimonu, Tirkîye ina bajar ma d, memleket ma d iz Şêx Seîd Efendî pêrin ra ver qarşînê zulm ime û ini rar d iz serê xu da, xu ra en xala peynîyê d iz vun daway mi, dîn mi ser ib û en xala ya peynî d iz inay ib. Ay ra Şêx Seîd Efendî yew mutefekkir pîl ib, yew şexsîyet pîl ib. Hem bajar xud hem de dinya d. Gorê ay zamon yew alim şeş zon bizon û kutubhaneyê d iz 10,000 sadece ay kitabêk pey dest ya nişe ay bîb se, ayêk matbu, ayêk makînon ra vîce bîayên hend kitabî bîb se, o hêne zaf zengîn ib, nizdîyê 200 tane medrese û vate û vun nizdîyê 200,000 iz talebeyîn, talebeyî Şêx Seîd Efendî û aîleyî vun bî. Ay ra Şêx Seîd Efendî gun ma hem şexsîyetî, yanî Muslumonîyê û hêne nesebî ma hem gun rind bizun, ma gun bizun sek Pirêz Hesen Şahin va, ma gun verê bizun, wedima ma Şêx Seîd Efendî bidir şar şinasnayîş. Ma heta yê mesinas, ma nişên bid yewna tenin helq ma şinasnayîş. Ay ra Şêx Seîd Efendî ma gun rind bişinaş. Û wedima Şêx Seîd Efendî eger êr ino zulm çiyer teref dinya bigirotin, arê ma bibîn, malum, Gazze d ina tertele, ina soykırım ki vicên, di tene gemî vicê rar û ini di tene gemî d iz her millet ra, her dîn ra, her meslek ra înson bî. Lakin alim a gemî d çinê. Belkî en zaf cigêr ma ina veşna. Ma ino kenîk, eger Şêx Seîd Efendî êr dinya bibîn û una yew rar biabîn, belkî aw rar çinê bi se, sinê 100 serr verê hîç yew rar çinê bi Şêx Seîd Efendî, xonima etira vuna pê to ço çun, dewlet zaf gücê est, quwetê est, ser to bî 60, 70, ti ina extîyarê xu ez se kên vun, Şêx Seîd Efendî vun, wulay çow mi het iz nîyeb, çow mi peyd iz nîyeb, ez o ina bastuna xu de mun, ez qarşî ini zulm vicen û vicon. Hênez ina mesela zaf muhîm a. Şêx Seîd Efendî xonimê tira vuna, yanî vun ti tamam, daway tu heq a, ti inî ser vicên rar, ma z namus tu, ti ma ca verdon şên ça, vunuk xonimê xu ra, vun numus mi, numus ma, numus Allay ra qîmetlî nîyo. Yew cak eger numus Allay ha bin payon do se, numus min û tu hîç yew qîmetê çin. Ay ra, yanî gun ma Şêx Seîd Efendî her cayê ra gun xur örnek bigîr. Eger ma Şêx Seîd Efendî fehm mekir se, ay meseleyêk, ay dehkireyêk êr ma mûn de ma ino bikir, hîç yew tenî mûn ra nişên bicêr. Hênez ma Pirêz Seyda Hesen Şahinir teşekur kên, zaman xo mar abirna, mar zaf Ma zaf tira çî bonderdî, zaf çî muhîm ma ra vat. Êr ma înşallah îta kefinî, yewna qala reştid înşallah ma yewna yewna dehkiron qal kên. Şewa şima xeyr ba.